Ang je swkang je BJP ni, BJP yakarwi je phainai bo sai khna rwkha. To o bade bo chwng kwbangma nugwi tongo tabuk, kwbangma chini ADC amchaio development samung rogo BJP ni rok, mane rega theke suru khai bibinno department ni samung rokno borok samung kiming wngwi jonogonno, jonogonni bohogo lathi rwmani. Obo hai rok belai kheno elakani amchaini lukurok chajakya wngwi tongo. Teibo ban kundri bai twi khe BJP bodol teibo bainai. Chwng tabuk start wngwi tongo. Bibinno tabuk bibinno ADC village rogo borok jut jobordosti block twi BDO no rwui officially borok harassment khai tongo. Obo hai rokno chwng totally bondo khai rwnai. Karon jodi development kwbwi kwbwi jonogon tak jehetu Tipra Mothano ADC elaka o public rok chajagwi Tipra Mothano samung tangthwng, Tipra Mothano bubagrano samung khaithwng hwnwi nai je public rok aswk hamjakmani bisingtwi vote rwmani. Kintu borok BJP rok public nono ulta borokni je gunda bodmas, gundagiri borok dadagiri khlaimani public no si borok direct challenge khaio, jonogonno lukurokno bohogo lathi rwo, public rokno borok tabuk public rokni je samung beneficiary samung stop samung manya hwnkhe tamba public ni bohogo lathi rwo, orthat public ni upor akromon, jonogonni upor akromon, jonogonni orthonitik upor akromon, kormosongsthan, kormo khetre o akromon. Oboni bagwi chwng jonogon jehetu lukurok chwng bai tongo, oboni bagwi chwng bwskango block deputation theke suru khai bibinno rokom movement chwng khainai. Oboni bagwi chwng saklai rwnai bwskang besiya, tai 8-10 din bisingo chwng strong movement khainai, mane upojukto andolon khainai. Chwng andolon khaimani bisingtwi chwng elakani amchaini joto lukurokno chwng tamo choli tong BJP rokni kando kirti pura historical background chwng joto lukurokni bwskango chwng phang phang khe tubunai. Oboni bagwi haino hai tei taisa hambai ma yapharo tini, bubagrano hamjagwi BJP yakarwi phainairokno belai kheno hambai.